Khoroksa buma ok nijini bwsa khoroknwi no bothi bai raoi bwtharkha o kok no khwnawui baksa borok belai kheno wanajaknai. Ang bo first time o kok no khwnawui tei news no naimani yagulo belai kheno wanajak tei sago bo kwchangma bathrai thaijakha. Omo hai kunudi no phano khwnaya je buma bwsano omo hai khe bwtharmani. Tai si buma kisimisa chaya wngma bai symbol kam khaima bai bui mano togui mano phiaba kunudi no phano bwtharai manya. Phiaba o buma hinkhe nijini bwsano bothi bai raoi se bwtharo. Nijini buma nijini bwsano charna bagui tamle khaya thok. Hopung sapung kam khai mai mui songui chario tei o bothi bai no mwkhwtwng rok khele bui chario khandrio mui rok songo. Tai si oro hingkhe oboni ulta se wngsuo buma se nijini bwsano bothi bai raoi bwtharo belai kheno wanajaknai kok. Haikhe khoroknwi bwsa cherrai no bwtharmani khwnawui agana gini parani borok rok belai kheno bwkhao dukhu nangjakha tei social media o jephru o kok rok viral ongo bui joto no mokol mukti kupulung kaplaijak bahaikhe khoroknwi bwsano omo haikhe bwtharai man hinui. Shukrabar ni salo borokni nok khoroksa 6 bosor ni cherai okra omo khe bwsa tei khoroksa hinkhe 3 bosor ni cherai thwi balal khlaiui borokni nok ni khochai narjago. Gotna ni swkang borokni nogo buma bufa tei bini nana dadu joto eklogi mai rok chalai tonglaio. Mani yagulo bini nana kuchuk sakao kaui thango tei bini bufa hinkhe tola digi ongkhorui thango tei a jorao borokni room hinkhe kwni kwcharo tei achomsa borok janjan lama thangui tongma jorao cherai ni khorang khwnaka chirikmani tei o chirikma khorang khwnawui bini nana logi no thangka tola digi ongkhorui. Tei a jaga thangui nugui je bini nana belai kheno wanajakha o najara rok no nugui je nijini buma ok nijini khoroknwi bwsano bothi bai raoi bwtharai tongmani totrao tei chirikma khorang khwnalai borok kabraima khorang khwnalai nok ana gini ni borok rok joto kuthumui phaibaikha amoni yagulo police rok no bo inform khlaikha. Police rok no inform khlaimani yagulo borok logi no sokpai investigation rok khlaipai ako bai buma no bo swngmani yagulo buma bo srai joto kok sawi narika police rok ni bwskango je bo no bwtharo bini bwsano hinui. Tangui bwthar hinui swngjakmani yagulo buma bo saka je sano mirugo hinui buma khoroksa bwthari paikha hinui saka. Bwsa khoroksa no totrao da raoi. O kok rok samafru no belai kheno tamo hai wngubikha phiaba omo real story norok bo search khlaiui naimano. Tei bwsa je kwthwi man kwthwi rok no police rok twlangui postmortem khlaina bagui rwui rohorkha. Aboni yagulo kheno buma no bo police rok romui twlangui tabuk tamo majra kotor tei saja kotor rwui man abo nailai tonglaio hinkhe norok o koktwma rok no twiwi tamo sanani muchung joto comment khlai sadi.